አንቺ ነሽ እንዴ? እና ሐኪም ቤት ስሄድ እኔ እስከ መውጣቱ ራሱ አላውቅም። የሆነ ሳምንት ምናምን ቢሆን ነውና በሰዓቱ የሆነ research የሰራው ስለነበር አልተመቸኝም እና ጓደኛዬ ናት እንደውም ሆስፒታል እንሂድ ብላኝ ሆስፒታል ሄድን። ከዛ ስንሄድ አዩና ወዲያው አዶም አላውቅም እኔ አንድ ነገር ወደ ሌላ ነገር ሲቀየር የማውቀው በሂብስሩ process ነው ሲቆይ ነው እና ወደ ካንሰር ተቀይሯል አሉ እዛው ላይ ማለት ነው። ከዛ አርብ ነበር ምናምን ቀኑ። ጡትሽ ላይ እንደ ድንጋይ ነው ያበጠው ድንጋይ እኮ። ከዛ ሰኞ ይሰራልሽ አሉኝ። ከዛ እሺ ቤትም አልነገርኩም ብቻዬን ነበር የሄድኩት ብዬ ሄድኩኝ። ከዛ ልክ ቅዳሜ ዕለት ፕሮግራም እዛኛው እንትን ነበረ ገባሁኝ እና ልክ እግዚአብሔር ቃል ላይ እንዳለው ቃሉን ላከ ፈወሳቸው፣ ከመከራቸው ሁሉ አዳናቸው እንደሚባለው እኔ በዛ ሰዓት ነው እግዚአብሔር ስራ ይሰራልኝ እና የእግዚአብሔር ሰው እያገለገለ በተቀመጥኩበት መጣና ገዳይሽ ሞቷል አለኝ። ሃሌሉያ ሃሌሉያ። ከዛ አሜን ብዬ ተቀበልኩኝ። ከዛ በኋላም ሊቀንስ አልቻለም። በጊዜ ሂደት ሊቀንስ አልቻለም። የሌሎች ሕክምናዎችንም ምናምን አደረኩ፣ ሊቀንስ አልቻለም። ብቻ እግዚአብሔር የተስፋ ቃል ስላለው በእኔ ሊከብርና በእኔ ሊገለጥ ስለፈለገ ነው ብዬ ነው የተረዳሁት። ማለት ለእግዚአብሔር ከባድ ነገር ሆኖ አይደለም፣ ያ በዛ process ውስጥ እንዳልፍ ስለፈለገ ነው ብዬ ተረድቼዋለሁ እሱን እና ከእግዚአብሔር ሰው የእግዚአብሔር ሰው እንደ አጋጣሚ ሆኖ guest house አገልግሎት ነበረ እዛ እዛም ጸለየልኝ የእግዚአብሔር ሰው። ከዛ በኋላ ቀስ እያለ ቀስ እያለ even if መኖሩን እንኳን እንዳላውቀው ሆኖ ነው የጠፋው። በእውነት መንፈስ ቅዱስ ይገባሃል። ሃሌሉያ በእውነት ነው ሁላችሁ ማለት ነበር እንደ ብዬ እስክል ወደ ራሴ እስክመለስ ድረስ የለም። ከዛ ትዝ ይልህ እንደሆነ እግዚአብሔር ሰው የሕክምና ማስረጃውንም ይዤ መጥቼ ነበር እዛ ኦፕራሲዮን የሚደረግ ጡትሽ እንደሚቀደድ ከዛ ቀረ ጠፋና እግዚአብሔር ሰው check up አድርጊ ብሎ በተደጋጋሚ ነግሮኝ እኔ እንደውም በቃ እግዚአብሔርን አምነዋለሁ ብዬ ነበረ። ከዛ ቤት ምንም ሲሉኝ አረኩኝ check up ግን ምንም የለም። ክብር ለእግዚአብሔር። በእውነት ኢየሱስን አክብሩ። ውስጥ አክብሩ። ይገባዋልና አዳኝ እሱ ነው። ፈዋሽ ኢየሱስ ነው። ምናልባት የታይኖረ ማጨሽትኖ ማን አማርኞ ጮ ቃቆና ኦኖኔ የማ ዳርሼ ይታው ዳርሼና አኔ ዳፎማና ልክ ዳርሾ አላይሬ አክመተ ሚኔ ሀሬ ማውተ አክመተ ሚኔ አክመተ ሚኔ ሂደተቴት ወይም ራሄ ዳርሾሪች ራሄ ካንሰረተ ዲሶራማና መሬማውተ ሀካ ወይተ ካንሰረተ ሶራሜ ወይት ወይ ካንሰረተ ሶራሜ ወይታ ወይተ በቃ መሱማ ሄጦ ሙዱማ ይታይ ነው ልክ ሀኪኒ ከቢችነ ደው ከቢቾ ዳይ ጉባኤተ መሬሮ እንሰ ደራይቱ እንሳ ዳራይቱ ጉባኤተ መሬሮ ፎሌሬና maganu manchi togo yie shaannohehu reyino yino yie ልክ shaannohe reyino yaannote አሚን ያዱማ ላይንኪሜሾማ maganu manchi guest house ተ አገልግሎት ወይም ሚቶ ሚቶ ውጭ ናይተራቴራ ውጫና ማሬ ኮነ ማስረጃ ባላንካ ማሰ ውጭ ሽሹማ ሀኩይ ገደንሳኒ ቀራ ያላ ኤማ ወይተ ወና ዳርሾ ኤሃ isi xiwamumman yeemma geeshsha hiikko yeemma geeshsha maganisi naqaleenna naqa fule noomma heerete noomma Itoophiyaattese maganu ቤተሰቦችሽ ምን አሉ ታዲያ? ኦፕራሲዮን ያሉ ሰዎች ጡት ይቀደዳል፣ ኦፕራሲዮን ይደረጋል ተብሎ የሰሙ ሰዎች ምን አሉ? ምንም እግዚአብሔርን በድንቅ አመሰገኑት። ማለት ከምናውቀው በላይ እግዚአብሔርን እንድናውቀው ነው፣ ልንማርበት ነው፣ የበለጠ ወደ እግዚአብሔር እንድናውቅ እንድንቀርብበት ነው የሆነው። እኔ መጀመሪያም ስታመም እንኳን ማለት ከጌታ ጋር ያለኝ ነገር በእኔ በራሴ ማለት በሌላ የወጣ እንደዚህ የሚታይ ነገር የለኝም እና በቃ እግዚአብሔርን በጣም አምነዋለሁ። ደግሞ እግዚአብሔር እንዴት ነው ለማይረባ ነገር አሳልፎ እንደማይሰጠኝም አውቀዋለሁ። ነገሩ ሲመጣ ጀምሮ ውስጤ ላይ መንፈስ ቅዱስ እንደምድን ይነግረኝ ነበር። ዶክተሩ ልክ እንደነገረኝ የመጀመሪያ ቀን ዶክተር አልኩት፣ በእውነት እግዚአብሔር ይፈውሰኛል ብዬ ነው የወጣሁት። ልክ እንደሱ ስለው በእውነት እንደሱ ስለው ክብር ይሁንላችሁ በእውነት። እንደሱ ስለው ድንገትም ስለሆነ ይሄ ብዙ ጊዜ የሚመጣው ወይ ከቤተሰብ ከዘር ነው ወይም ደግሞ እንዴት ነው ሰዎች ወልደው እድሜያቸው እየገፋ ሲሄድ ነው እና ብዙ ጊዜ እንደዚህ አይነት ነገር አይፈጠርም እና rare ነው እና ብሎ ያኔ ሳይኮሎጂ ተጎድቶ መስሎት ምንም ማለት አይደለም ብሎ treat ሊያደርገኝ ሲሞክር ነው ዶክተር አይደለም እግዚአብሔር አዋቂ ነው ብዬ ወጣሁ። ምን እንዳልኩ አስታውሳለሁ። በእውነት እግዚአብሔር አላሳፈረኝም። እግዚአብሔርን አዋቂ ነው። አሁንም እሱ አዋቂ ነው። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። እግዚአብሔር ሰላም ካንቺ ጋር ይሁን። ተባረክ። Kalaqote shumaaraw paarte dino murgote ayidena macciishshe ኩሊያኒ ባላተ ሙ ጀማርተ Ani baqa yaateno didandaamino tewo geeshsha ane hiitto assenomero dafommona gini Maganuiti taammire jawaate baattote aana ikke egennoreeti ane didirana Maganu ane aana assiyorichi kulleno digundayireeti xaano ayirro Maganu shumaaraawi heereennanni wole widoo shumaaraawu dokterootu duuchu la'oosi Dikalaqamino shumaaraw paarte didadhantino bire heeshsho heedhe didadhanno. Alba didadhante xullo Ikkeo garinni wole widoo shumaara te umi paartera tuubbo sakka'eo tuubbo sakka'e sase barra heero yitu sase barra heera macarashaatti tuubbo fultuta Hattee tuubbo dareewu insaatinso Maganu dareewti? Maganu dareewti hatti xullo Woroo nooti? Woroo noosi umi bayicho agurte ikkeo gari gonnete Maganu kalaqeote. Woroo shumaaraw yaa anaatete shumaare didandaanno? Didandaanno hakkuyira tuubbo sakka'a ikkeo garinni woyim garranze la'nayirichi heeranno yituta qaxaro amaddawo referete qaxarote barraanni didayemma yeemmate ammatse Maganu maa assoomma kakkachimma yassiwoe yee hanqe dawumma kawaa heerumma shumaari hattee xullo widoo shumaara keeshsho shuma fultaati licicite xullo ajjewo daafira baqqa assaweemma huucceemma nebiyatete widoo mitte dimtse difultaa ani huucceemma mitte rae didaggaa baqqa dandaanno yeemma huucce huucce hoogiti isi yawo aguri agure heereenna Magano biddi assiyeemma ane ledo galtewo mannino konne qaaqqo biddi assite loositawo mannu dafawo takaraayayeemma gibberano danfayi isi ninke lokka hee'neenna ilameona umi qaaqqo bayira meyaatena layinkihu isootina baqa tini qaaqqono daffewo mittuno beesewe adaffewo ikkitewo yanna giddo togo yo mininke giddo minalbaata manna ikkeennane xonnoeri nookka yummatera ate xonewo yodinona mayira sagga'attayinoe keeshshoomma tayixe diro kawira dangoommo yawu siddisti ninke koye hee'neenna eeo lokkaye daanni togo yo tega konne qaaqqo lokka baaya ilamewa fugamewo haare daammana tenne kayi wirro harumma gobba higayinoomana coyi'ya loosamo yaanni minii fuloomma geeru Magano huucciteennanke daamma kawira daamma dayamma yanna giddo ane xibbadhe daamma isita agure anera xisseenna dayama sakkadhoomma Maganu urseennae qaxxale togo yoomma anera iillitto konni qaaqqi aana iilli yoomma wole taamirate kullayi woyite iso angate amade isino loosama yeemma lowo yanna seedammantenni macarasha tewo sette togo yoomma Kio gari tunsiise heeshshote giddo isi tabbe leellishe sammee cannaqanna edama konni waalchira laaleho Maganu indegena addege diloosanno yaanni daye eumma ledo'ya noo rodoono mayira cannaqamotte tuta mayira wokkewero dafoommayu qaaqqu ikkewu agelgachinkewu noohu amare ofollaa ofolloowa heereenna kuni qaaqqi tamaaretena ari diikkiwa yawu kae daanno daye heereenna ati agalaggalate ka'e hexxo murantewokki ammanare agalaggalate woy anenti ammana'ya hexxo dimudheemmate yeemma macarasha hatto heereenna agilgiloote gooffe ka'uwe macarasha togoo uzootu giddo meyaa ikko labbaa degensiisaena kalaqamu giddo qarru noo'neri heedhino yaatto woy haare noomma gotte angassoomma daawomma Maganu yawu taamire looso Shumaaraw woyte qaaqqu billichesi gotti assete shumaaraw gotti asse shumaara basho togo asse dhaa shinti beetete shumaaraawe togo asse shumaara badhe hige hadhawo. Ka'a woyte 3 diri geeshsha ane amade rosiisoomma. 3 diro ikkasi geeshsha amade afaakki daafo Shumara gotti assine tookote togo asse amadeemma. 4 diro ikkita ani ikkeo gari amadde shumaari umma shumaari ooso afaatano giwanno ayino afaata giwaa macarasha xa tenne xiqimte giddootina moote yaannane moote yiyye isi ane qoxaare ame assiyoyi assiyore dafoommana Maganu dandaannona giddo bolaalete qo'li hakki umata ati hatto yoottaro ate Maganane dandaannoe. በጌታ ላይ መንፈስ ቅዱስ ይባረክ። Kiita baqqani kawiwa yanna baala edheemmana Muse Maganu nebiyatete aana hedhe lowo taamire alba loosootto alba woshshamewo nugusi Muse aanano taamire loosootto tewo dirinkera Magano kayisootto Muse aanaanni qaaqqi abiliite biddi assi yiita afitto yoomma waa anga amade yiita afitto isi yinona tewo yeenani yee qolummara foottona kalaqamewo coye aana mayi beeshsho randa afa didandoomma godowu giddo togoo fuleona gini kayi ateti taammire anenna isi aana ikka hasiissiyo yiittoro ikkito yee aguroommo barri mitto barra xaano Maganu ayirro ani yeemmarichi mittiri dileella gini Maganu koyo leelliyo ane aana ayirro Maganu ani gotti ማደሪያ ይባረክ። Qoricha shumaareenna yaw isi ባለቤቴ adhe fushshitu daaqoonchuno ledo noona shumate mine massinay wote shumaare ወሪዲቲ ጡሎ bebeqayo ale wole fa aleqqe lexxite marte taalo አላጨበጨባችሁም እኮ። Ani konni Maganira yeemmarino dino ማይኪቱ ጡሎ ጣይኪቱ አልቢ lexxite hatti aleqqe fulte agurtu አለጌ ፉልቴ አናቴ anaate dhagge agurtu mannu gede asse shumaare mannu gede asse togo horreere shumaara basho horriro amadhaa አባት ተባረክ። አንተ ክብር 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 ሰላምቴ alba shuma bolaalete tuqantanna ale qolteeti shumaaratto fushatto xaatenne wuccine kaba hiittooti noorino bire gede mulla uurte shumaarto wole oso gede xullo biddite ka'u በኢየሱስ ክብር ይሁን። ጌታ ይባረክ። Baala Maganu ane aana biddi assiyo biddinokki coye yeemma woyte addege calla yaanno konni manchi Maganira yaanni lowo manni Maganu ayirrinye hakko heere yaanni no xaano loosiyohu aleenni lowo mannira taammire loosaa tenne ammannummaha ikkiha ikkiro Maganu addinta koye no. አሜን አሜን አሜን። Wolericho coyira didandeemmana baalu anga'ne kayishshine hanni lexxeyo halee xaggu lexxoe yeesi Maganu goro. ይሄ ህፃን የ6 ዓመት ልጅ ነው። በ6 ዓመት ሙሉ የጾታው ላይ በጣም ችግር አለበት። መሽኛው ላይ የሚሸናው በጎን ነው፣ በታች በኩል ነው የሚሸናው። እናትየው የምትለው ምንድን ነው? እስከ 3 ዓመት ድረስ እንዴት እንደሚሸና አሳየው ነበር። ያው በቀጥታ መሽናት ስለማይችል ብልቱን ይዤ በዚህ በኩል ነው እንደዚህ አድርጌ ነው የምትሸናው እያልኩ አሳየው ነበር ነው የምትለው። ያንን ካረኩት በኋላ ልክ 4 ዓመት ሲሆነው ራሱ መሽናት ጀመረ በዛ መልኩና አንድ ቀን ይሄ ልጅ እንደዚህ ብሎ አለኝ። እኔን ቆይ እናቴ ይህንን ነገር ያደረገኝ ምንድን ነው? እንደ ሌሎች ሆኜ መሽናት ለምንድን ነው ያልቻልኩት ብሎ ጠየቀኝ አለች እናትየው። ከዛ በኋላ እንዲህ ብዬ አልኩት፣ የፈጠረ እግዚአብሔር ይችላል ብዬ እኔ እግዚአብሔርን ይታመን ነበረ። ሐኪሞች ቱቦ አስቀምጠው በዛ በኩል እንዲሸና ነበር ያደረጉት። በዛም አልተቻለም፣ ግን በዛ በተፈጥሮ በተቀደደው በወጣው ቀዳዳ ነበር የሚሸናው። እዚህ አምጥቼ የዛሬ ሳምንት የእግዚአብሔር ሰው በጉባኤ መካከል በጾታ ላይ ችግር ያለበት ሰው እዚህ ጉባኤ መካከል አለ አያለው አለ። ከዛ በኋላ እኔ እጄን አነሳው። እጄን አነሳውና እንዲህ ብዬ አልኩኝ። ከዛ በኋላ ወደዚህ ያመጣው የእግዚአብሔር ሰው ያለውን ሱሪውን ያውልቅና እንየው አለ። ሰዎች አዩ። ከዛ በኋላ የእግዚአብሔር ሰው ከእግዚአብሔር ጋር ተወራረደና ጸለየ። ጸልዮ ወደ ሽንት ቤት ውሰዱት አለ። ወደ ሽንት ቤት ሲወሰዱ ያ ቀድሞ የነበረው ቀዳዳ ተደፈነ። እግዚአብሔር አስተካክሎት አሁን በሰላም ይሸናል። እግዚአብሔር እንጆይን ቀዳዳ አስተካክሎታል። ክብር አምጡልኝ ነው የምትለው። ክብር አምጡ ለእግዚአብሔር። እዚህ ቤት እግዚአብሔር ሌላ ነገር ብቻ ሳይሆን። ተፈጥሮን ያስተካክላል። አልሰማችሁም? እግዚአብሔር ተፈጥሮ የተበላሸው ነገር እግዚአብሔር ማስተካከል ይችላል። እስቲ እግዚአብሔር ያስተካክላል በሉ። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። ዛሬ የተበላሸባችሁ ነገር ከዚህ ከሰዓት በኋላ ተስተካክሎ ይዛችሁ ከዚህ ቤት ትወጣላችሁ። ተስተካክሎላችሁ ትወጣላችሁ። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። እጆቻችሁን ዘርጉና ወደዚህ ብላትና ሰላሜ የበዛ ይሁን በሉ። ሰላም በዝቷል። የብዛ ሰላም ፈውስ ይጽና በኢየሱስ።